Xws li tom qab uas lub sij hawm tub rau hau tau muab tus yawg laus pav suav laus ntawd lub taub hau coj los mus pov tseg ncaws rau pem tim qab ntug lawm, ces tub rau hau thiaj li los tsev lawm. Tiam sis lub sij hawm thaum tub rau hau los txog tsev, tub rau hau yeej tseem nyuaj siab ntsuj ntsoov hais tias xyov yog hnub twg hmo twg es yuav rov qab muaj teeb meem. Tub rau hau yeej paub ntsuj ntsoov hais tias teeb meem nws yeej tseem tsis tau tag yooj yooj yim, vim rau qhov tus yawg laus pav suav laus ntawd nws tseem tshuav tub teg tub caw taws uas coob heev li thiab. Nws tseem tshuav nws ib tug tub hlob uas muaj txuj ci siab npaum li nws los xyov tseem yuav siab tshaj nws thiab. Tub rau hau yeej npaj siab ntsuj ntsoov tos, tiam sis yeej muaj ib qho nyuaj siab ntsuj ntsoov hais tias yog tuaj mus tsim teeb meem rau tej thaj chaw uas tub rau hau paub, ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi. Tiam sis tsam ib pliag ces tus yawg laus pav suav ntawd cov tub teg tub taw los puas sis yog tus tub hlob lam tuaj mus tsim teeb meem kev kub ntxhov rau pem tej zos toj siab, lawv mus rau tej cheeb tsam uas deb deb, ces thaum no tub rau hau yuav mus pab tsis tau. Yog li ntawd nyob nyob tom qab no lauj, ces tub rau hau tus dab laug kuj tuaj mus hais rau tub rau hau thiab tub rau hau tus poj niam hais tias, ab muam yawm yij, kuv los twb nto txiv neej yawg lawm thiab tiav hlob tiav ceg li no lawm. Kuv xav yuav poj yuav sev, kuv xav mus nrhiav tus poj niam rau kuv es kuv lub neej thiaj li yuav paub kawg. Ces yog li no tub rau hau kuj tsis pom qab hais li cas lauj. Tub rau hau lub siab mas ntxhov quav niab hais tias xyov yawg laus pav suav laus ntawd tus tub yuav tuaj pauj kuv zaub ntsuab yuav tuaj mus tsim teeb meem rau lawv thaum twg. Tiam sis yog tus dab laug hais li no lawm no los tsis ua cas. Tub rau hau thiaj hais rau tus dab laug hais tias, dab laug ntsuag, koj kav tsij mus nrhiav seb koj ho nyiam tus ntxhais tus hluas nkauj nyob rau rooj teb twg rau thaj chaw twg. Ces yog li no kuv mam li npaj mus pab koj ua tshoob ua kos los yog tias mus yuav poj niam rau koj. Ces yog li no tub rau hau tus dab laug nws thiaj li sawv kev tuaj mus nrhiav poj niam rau pem sab hnub poob ntawd lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum tub rau hau tus dab laug tuaj mus txog rau ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob ntawd nyob rau pem saum roob, ib lub zos Hmoob kho siab zim thiab Hmoob nyob tsis tshua coob pes tsawg. Lub sij hawm thaum tub rau hau tuaj txog rau ntawm lub zos ntawd ces txawm tsaus ntuj lawm lauj. Tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd ces tub rau hau txawm nug cov neeg nyob rau hauv tias, nyob rau nej lub zos no puas muaj ib tug ntxhais zoo ua poj niam thiab zoo ua niam tsev li? Ces cov neeg nyob rau lub zos ntawd thiaj li hais tias, ub, peb lub zos no yeej tsis muaj li na. Peb lub zos no tau li peb lub xyoos no, ces xyov yog tus sim zeej dab tsi los mus txog no ntawm peb lub zos no. Peb cov ntxhais loj hlob nto hluas nkauj xwb, ces zoo nkaus ib txhia ces txawm muaj mob ces txawm tau tso sawv daws tseg lawm. Muaj ib txhia ces mus mus ces txawm mus tom teb no ces txawm cia li ploj tsis pom los li. Ces tej laus tej me nyuam yaus tej tub hluas tej mas kuj tsis luaj twg kuj tsis ua cas. Tiam sis cov ntxhais kiag no ces yeej ploj li ntawd xwb, mas tsis paub hais tias xyov muaj tus sim zeej dab tsi los txog rau peb lub zos no. Vim rau qhov lub zos ntawd mas yeej nrug deb ntawm tub rau hau lawv heev lawm, ces lawv yeej tsis paub hais tias muaj tub rau hau yog ib tug neeg tshaj txuj ib tug neeg tshaj lij yuav tuaj mus pab tau tej yam teeb meem li ntawd. Ces thaum no tub rau hau tus dab laug thiaj li tuaj nug tag tej lus, los yog tub rau hau tus dab laug tuaj mus nug tag nrho cov niam txiv pej xeem ntawd tag txhua txhua tus, ces tus twg los yeej piav li ntawd. Lawv yeej tias, ub, xyov yog muaj dab tsi na, peb cov ntxhais ces loj hlob zog xwb, pib nto hluas nkauj xwb, ces muaj tej tug mob mob ces ploj lawm tuag lawm, ces peb yeej tsis muaj ntxhais li mas xyov yog ua li cas. Ces yeej tsis tau luag yug ntxhais, tu tau ib tug ntxhais hlob mas yeej ntshai ruj rwg li xwb. Ces tub rau hau tus dab laug thiaj li hais tias, yog li ntawd cov niam txiv sawv daws, nej puas paub puas pom tej tus tsiaj ntawd los puas sis nej puas pom muaj tej yam dab tsi los rau nej lub zos no? Ces lawv tias yeej tsis paub li nej tus me tub na. Ces thaum no tus tub ntsuag ntawd thiaj li tias, ub, yog li no nej cov neeg no los puas sis nej cov ntxhais ntawd ploj nyob rau lub sij hawm twg ntau xwb? Ces cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos ntawd txawm teb rau tus tub ntawd hais tias, tus me tub, peb cov ntxhais ces yog hais tias nws loj hlob tuaj lawm ces yeej txhua txhua lub caij nyoog li na. Es tam sim no muaj ib tug no yeej pib yuav nto hluas nkauj nyob nyob xwb mas peb yeej txhawj kawg nkaus li. Ces thaum no tus tub ntsuag thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv muaj ib tug yawm yij, kuv tus yawm yij ntawd nej puas tau hnov txog nws lub npe dua li, lawv hais tias koj tus yawm yij hu li cas? Tus tub ntsuag thiaj li tias kuv tus yawm yij yog yawm yij Tub Dau Hau, yog ib tug neeg muaj peev xwm siab heev li. Tsis tas li ntawd xwb, yog ua ntej thaum kuv tus yawm yij txiv nws yog ib tug txiv neeb uas tshaj lij heev hu ua Vaj Xob. Nws ua neeb ntiab dab los yog ua neeb nrhiav tej ntsuj plig phem no los yeej tau tag nrho tib si. Tiam sis tu siab qhov uas kuv txiv Vaj Xob ntawd tau tag sim neej lawm. Tiam sis tam sim no tshuav peb tus phauj, peb tus phauj ntawd los yeej ua neeb tau keej heev li thiab. Peb tus phauj ua neeb tau nruj heev thiab peb tus phauj ua neeb leej tas zog li. Yog hais tias nej ho xav paub thiab xav tau kev pab no, kuv mam li mus tos nkawd tuaj pab. Ces nyob rau lub sij hawm no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yeej hais tias, ub, yeej yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus na. Peb yeej xav kom tau ib tug neeg tshaj lij, peb xav kom tau ib tug neeg uas muaj txuj ci tuaj mus ua neeb pab los ib tug txiv neeb uas keej heev tuaj ua neeb pab peb. Vim rau qhov hais tias peb lub zos no ces peb cov ntxhais loj hlob tuaj ces yeej muaj mob ploj tuag tag, mas rau peb ntshai heev li. Ces thaum no tus tub ntsuag thiaj li hais rau lawv li ntawd tag ces tus tub ntsuag thiaj li hais tias, tiam sis kuv tuaj no kuv yuav tuaj nrhiav poj nrhiav sev, ces lub sij hawm caij nyoog no kuv tsis tau coj nkawd tuaj. Cia lwm lub sij hawm caij nyoog kuv rov qab tuaj kuv mam li mus piav rau nkawd thiab coj nkawd tuaj. Thiab tsis tas li ntawd, thaum twg yog nej muaj ploj muaj tuag los yog puas sia tias nej muaj tej yam uas nej siab tsis kaj thiab nej muaj tej ntxhais ploj tej, ces nej ncaj qha tuaj rau pem nraum lub zos cuaj roob cuaj hav nyob rau puag sab hnub tuaj ntawd. Es kuv tus yawm yij peb nyob rau ntawd nej tuaj nrhiav peb, nej xav tau kev pab ces nej tuaj qhia rau peb. Thaum no ces tus tub ntsuag thiaj li hais li ntawd rau cov niam txiv pej xeem. Ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li hla dhau lub zos ntawd tuaj lawm lauj. Pw li ntawd tag kis sawv ntxov ntxov qaib qua thawj tsig xwb, tus tub ntsuag ntawd txawm ntim tau ib pob su ntawm lub zos Hmoob ntawd, rov qab tuaj rau pem sab hnub poob ntawd txuas ntxiv thiab, thiaj li tuaj txog rau ib lub zos. Nyob rau lub zos ntawd yog lub zos Hmoob uas yeej loj tsawv thiab niam txiv pej xeem nyob coob kawg nkaus. Tub Dau Hau thiaj li tuaj txog rau ntawd ces tab tom lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd cov neeg los tom teb zom zaws. Tub Dau Hau thiaj li los mus pom ib tug ntxhais ev ib kawm zaub npua kev thiab cov kav tsawb nyob rau hauv lub kawm. Ces tus ntxhais ntawd zoo zoo nkauj loj siab ntshua ntag. Thaum no Tub Dau Hau tus dab laug uas yog tub ntsuag ntawd thiaj li los mus tham tus ntxhais ntawd. Ces tus ntxhais ntawd nws kuj muaj ib tug hluas nraug lawm. Ces thaum uas tus tub ntsuag no los mus tham, mas tub ntsuag yog ib tug neeg yeej zoo nraug heev thiab loj siab ntshua. Ces los mus tham ces tus ntxhais no nyiam nyiam tub ntsuag lauj. Ces tus ntxhais txawm tham tub ntsuag nyob rau hmo ntawd, ces twb lig tsawv lawm lauj. Ces tus ntxhais ntawd nws tus hluas nraug txawm mus tham hluas nkauj lwm qhov lawm. Ces twb lig lig ces mam li los. Ua cas los txog rau ntawd txawm pom rauv taws liab pluj pliv li. Ces tus hluas nraug ntawd txawm los saib ntag, ua cas pom nws tus hluas nkauj thiab pom ib tug hluas nraug uas yog tub ntsuag txawm zaum sib tham luj loos hauv tsev. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li qhib plho los txog ntua ces thiaj li tib ncaws lub thoob npua qhauv, cov npua qhauv nchuav lo tub ntsuag tag nrho. Thiab thaum ntawd ces tus hluas nraug thiaj li tsawv nkaus tus hluas nkauj ntawd lub ntsej tsho thiaj li hais rau hais tias, ua cas koj yuav siab phem ua luaj, koj twb muaj kuv thiab koj txawm tham tus ntsej muag no. Ntsej muag, koj yog leej twg thiab nyob rooj teb twg tuaj, ua cas koj ho kwv koj yaj txha tuaj txog rau ntawm no thiab? Ces tus hluas nraug no mas yeej siab kub heev. Thaum no nws chim heev, tus hluas nkauj thiaj li tau cem ob peb suab, ces tus hluas nraug ntawd thiaj li tib nrig tub ntsuag, ces thaum no tub ntsuag tuav tau nkaus sab tes, tub ntsuag thiaj li tib thawb tus hluas nraug ntawd ntxeev hlo rau sab nraum qhov rooj lawm no. Tus hluas nraug thiaj tsawv nkaus tau ib yav taws los txog ntua, thiaj li tias, tus niag ntsej muag, koj xav tuag puas yog? Ua cas koj muaj rab peev xwm ua li no, koj puas paub ntawm no kuv hluas nkauj? Tub ntsuag thiaj li hais tias, tus kwv tij, yog koj hluas nkauj tiam sis twb tsis tau yog koj poj niam. Txoj cai nyob rau ntiaj teb yeej tsis tau muaj leej twg teev tseg hais tias tus hluas nkauj twg yuav tsis pub tham hluas nraug. Ua neeg nyob rau ntiaj teb, ib tug hluas nkauj no los yog ib tug ntxhais Hmoob no yuav tsum, los yog ib hnab nplej no yuav tsum muaj txog peb lub npluag. Ib tug ntxhais Hmoob yuav tsum muaj txog peb tug hluas, es ua cas koj yuav siab kub thiab koj yuav ua tau li no? Ces thaum no ces tus hluas nraug ntawd tsis paub hais li cas lauj. Tus hluas nraug ntawd chim chim ces tus hluas nraug ntawd txawm xuas yav taws ntawd tib ntaus kiag rau tub ntsuag. Thaum no tub ntsuag thiaj li tib ncaws taw yav cav taws poob nrhav nthav rau pem lub yias npua qhauv, ua rau lub yias npua qhauv tab tom tsij taws cov dej mas npau npau ntawd txawm txua tuaj kub kiag tus hluas nraug. Ces thaum no tus hluas nraug txawm cia li quaj tawg tho lauj. Hluas nkauj txiv thiaj li los txog hais tias, cov me tub hluas, nej ua dab tsi, ua li cas nej yuav ua vig ua voog quaj vim vwm li no xwb, yuav muaj teeb meem dab tsi? Ces nyob rau thaum lub sij hawm no tus hluas nkauj thiaj li tias, txiv, twb yog hais tias kuv tus hluas nraug tuaj txog es kuv tseem nrog tus hluas nraug tshiab no nyob, es kuv tus hluas nraug qub txawm cia li tuaj nrhiav teeb meem. Ces thaum no ces tus yawm txiv ntawd thiaj li cem hav heev lauj, thiaj li cem tus hluas nkauj ntawd tus hluas nraug hais tias, tus hluas, ua li cas koj yuav coj li koj? Kuv tus ntxhais kuv yug los tsis yog tias yuav yug rau koj ib leeg, kuv yeej yug los tso tshav plhuav ntag. Leej twg muaj siab cia saum leej twg hlub tau kuv thiab hlub tau kuv tus ntxhais nyiam tiag tsis dag. Mus teb los koj kav tsij mus so. Kuv yeej ib txwm txom txom nyem, kuv yog tub ntsoj tub ntsuag, kuv niam kuv txiv lawv yeej tso tseg yus yeej tub ntsuag txom nyem los lawm. Ces tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev nyob rau hmo no, es seb koj puas kam yuav kuv, yog koj kam yuav kuv thiab no ces kuv mus hais kuv yawm yij thiab kuv tus muam peb tuaj ua tshoob ua kos peb tuaj yuav koj. Ces thaum no tus hluas nkauj thiaj li hais tias, tub ntsuag, kuv yeej nyiam koj thiab kuv yeej xav yuav koj kawg, tiam sis wb nyuam qhuav sib paub xwb, tsam lwm hnub koj yuav tau kuv koj tsis hlub kuv. Ces thaum no tub ntsuag thiab tus hluas nkauj nkawd thiaj li sib tham sib tham li ntawd lauj. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais tias, koj nyuam qhuav tuaj txog peb xwb, tag kis koj mus saib peb tej teb, koj mus saib peb tej tsiaj tej txhu, thiab koj mus nrog peb ua teb ib hnub rau mas. Ces tus hluas nkauj thiaj li hais li ntawd rau tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li tias ua li los ua li. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li muab tau ob daim tawv nyuj coj los mus pua kiag rau ntawm tag, muab kiag tau ib yav tog ntoo coj los ua tiag tog rau ncoo. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd sawv daws yeej tseem txom nyem heev li, ces siv tej nyuag tog ntoo coj los mus rau ncoo thiab pw tej nyuag tawv nyuj xwb. Mas tua nyuj tua twm tej mas yeej luas daim tawv ntawd coj los mus ua chaw pua pw thiab coj los mus pua chaw pw tej xwb, mas yeej tsis muab pov tseg tsis muab noj li txheej niam no. Txheej niam no raws li nej yeej paub yeej pom lawm, tua ib tug nyuj twj mas yeej muab tej tawv ntawd coj los mus hlawv zoo zoo coj los mus ua noj tib si. Tiam sis nyob rau txheej niam txheej txiv txheej yav ntuj qub qab puag thaum ub, lawv tsis coj li niaj hnub tam sim no. Tua ib tug nyuj twg mas lawv laws daim tawv zoo zoo tas zog coj los mus pua pw, vim rau qhov tej lev tej, tej nruab tej ces tsis zoo pw thiab, tej ntawd ntuag sai sai ces siv tawv nyuj thiaj zoo pw. Ces tus hluas nkauj thiaj li pov kiag tau ib daim tawv nyuj uas qhuav qhuav pov rhees rau ntawm tag ntawd ces thiaj li muab kiag lub tog rau ncoo uas yog yav tog ntoo rau tus tub ntsuag ntawd pw. Tag kis tus tub ntsuag ntawd thiaj li nrog tus hluas nkauj lawv tuaj mus saib teb lauj. Tuaj mus ua teb ib hnub twb tsaus ntuj, lawv thiaj li rov qab los tsev. Lub sij hawm thaum los txog pem tsev pem no ces tus tub ntsuag thiab nws tus hluas nkauj nkawd thiaj mus da dej. Ua cas nkawd nyuam qhuav mus txog ntua nram hav dej xwb, tus hluas nkauj tus hluas nraug uas nag hmo tsaus ntuj ntawd txawm coj tau ob tug hluas nqa ib leeg ib rab riam ntse ntse tas zog tuaj txog rau ntawd. Ces txawm hais tias, ntsej muag tub ntsuag ntawm koj, hnub no koj yuav tsis muaj kev khiav li lawm, koj muaj taw tuaj koj tsis muaj taw rov. Nag hmo koj saib tsis taus kuv, hnub no kuv yuav muab koj txoj sia ntawm koj log rau ntawm no ntag. Ces yog li no ces tus hluas nkauj ntawd nws tus hluas nraug txawm tuaj heev hlo. Ces tus hluas nkauj ntawd mas nws tus hluas nraug hu ua Pov no na. Ces tus hluas nkauj ntawd hu ua Nkauj See. Ces thaum no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li qw tawv tawv thiab qw nrov nrov hais tias, lauj, pab wb thiab os, tam sim no Pov siab phem heev, Pov tau coj tus neeg yuav tuaj muab tub ntsuag tua nram no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus Pov ntawd thiaj tias, Nkauj See, koj cia li los pem no. Tub ntsuag thiaj li hais tias, Nkauj See, koj tsis txhob mus, nws lam dag koj xwb, yog koj mus nws yuav muab koj tua. Ces thaum no ces tus niag hluas nraug ntawd thiaj li hais ob peb zaug ces tsis mus, ces tus hluas nraug ntawd thiaj li hais kiag nws ob tug phooj ywg no na, thiaj li los kiag ces txog ntua nram tub ntsuag, tsaws nkaus tub ntsuag, tub ntsuag tib xyob, ob tug ntawd pov rhees rau kwj ha. Ces qw qw rau hauv xwb, taug nkaug nroos rau qhov qos, tua tua ko taw tias, Tij laug Pov, pab wb. Thaum no tus tij laug Pov thiaj li yuj kiag rab riam nrov sim tuaj, ces thaum no tub ntsuag pom kiag tias yuj rab riam tuaj lawm, tub ntsuag tsawv nkaus rab riam, lub hau riam thiaj li tib chob tub ntsuag txhais tes ntshav si lawm tam sim ntawd. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li cuam ya pem los tib tsaug taw tub ntsuag. Thaum no rab riam raug tub ntsuag lawm, tub ntsuag thiaj li vau hlo rau sab tod. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li rho ob ncaws taw rau tub ntsuag. Ces thaum no thiaj coj kiag tus hluas nkauj tes thiab tsa kiag nws ob tug kwv los ob tug phooj ywg ntawd sawv tsees mus lawm. Thaum no tub ntsuag sab tes raug sab heev ntshav si lawm xwb, tub ntsuag thiaj li los txog rau pem ntug zos pem no los txog rau ntawm ib tug niam phauj lub tsev. Tub ntsuag thiaj li thov tus niam phauj tias, Niam phauj, kuv xav los so hauv koj ib me pliag. Tus niam phauj saib zoj ua cas tus tub ntsuag txhais tes ntshav si lawm xwb. Tus niam phauj thiaj li hais tias, Me tub, ua li cas koj txhais tes koj ntshav yuav si lawm li koj xwb, yog leej twg ua li cas rau koj? Tub ntsuag thiaj li hais rau tus niam phauj ntawd hais tias, Niam phauj, twb yog kuv tuaj tham tus ntxhais nyob rau nej lub zos hu ua Nkauj See, tiam sis mas nws muaj ib tug hluas nraug siab luv thiab siab phem heev. Nws tau coj ob tug neeg tuaj muab kuv ntaus nram hav dej, es lawv coj Nkauj See mus lawm. Ces yog li no ces tus niam phauj ntawd thiaj li khiav khiav los rau tim Nkauj See tsev tim no ces thiaj li hais rau Nkauj See txiv hais tias, Nkauj See txiv, koj cia li nrhiav neeg mus caum Nkauj See tam sim no. Nkauj See tus hluas nraug Pov ntawd tuaj coj Nkauj See mus lawm, es tau tsim teeb meem rau ib tug tub hluas nyob rau tim kuv raug sab heev. Thaum no Nkauj See txiv hnov dheev li ntawd, Nkauj See txiv thiaj txib kiag Nkauj See cov nus, lawv thiaj li khiav khiav mus caum Nkauj See. Lub sij hawm thaum no ces tus hluas nraug Pov ntawd mas lawv nyob rau ntawm lub zos sab nraum roob sab nraum no, ces twb coj Nkauj See los mus lawm. Cov nus thiaj li khiav khiav tuaj caum tus Nkauj See thiab tub Pov lawv txog puag tom kev. Tuaj txog thiaj li hais rau hais tias, Tus phooj ywg Pov, ua li cas koj saib tsis taus peb, koj saib tsis taus kuv tus muam, koj yuav muab kuv tus muam cab zoo li nkaus tus dev los lawm xwb, koj yuav ua li no tsis tau. Thaum no ces tub Pov txawm hais tias, Ub, cov dab laug, zaum no kuv tuaj coj nej tus muam mus ua kuv poj niam xwb, tsis yog kuv coj mus ua phem dab tsi, es thov nej rov qab, kuv coj mus muaj dab tsi mas tuaj nrog nej tham. Thaum no cov dab laug thiaj li tias, Tus phooj ywg Pov, koj yuav ua tsis tau li koj, koj cia li tso peb tus muam los tam sim no, peb yuav tsis pub koj yuav. Ces thaum no lawv txawm sib ceg lauj, ces tus hluas nraug ntawd txawm tias, Nej tuaj caum nej tus muam rau nej yuav los? Nej tsis pub rau kuv yuav es nej yuav rov qab yuav nej muam los? Nej cov nus muag yuav sib yuav puas yog? Thaum no tus hluas nraug Pov ntawd txawm hais li ntawd, ces ua rau Nkauj See cov nus chim heev li lauj. Nkauj See cov nus thiaj li tau mus thawb kiag tus hluas nraug Pov ntawd tias, Koj tus ntsej muag ntawm koj txhob tuaj txog ntawm peb lub zos ib zaug ntxiv lawm. Ua li cas koj twb yuav yuav peb muam, koj hais saib tsis taus. Tsim nyog peb tuaj txog yog koj xav tau peb muam tiag, koj tsum los mus txhos caug pe peb, thov peb hais tias muaj dab tsi mam li sib tham. Ua cas koj txawm nrog peb sib cav sib ceg thiab cem peb li koj? Thaum no Nkauj See cov hluas nraug thiaj li muab tub Pov lawv thawb, ces lawv thiaj li tau sib nrig sib ntaus me ntsis lauj. Ces Nkauj See lawv thiaj li rov qab los ces thaum no Nkauj See nco nco Nkauj See tus hluas nraug uas yog tub ntsuag. Nkauj See txhawj hais tias tsam tub ntsuag ua li cas lawm. Nkauj See los ces Nkauj See thiaj li hais tias, Cov tij laug, nej cia li mus pab kuv tus hluas nraug tub ntsuag nram hav dej. Tub Pov lawv muab tub ntsuag ntaus rau nram hav dej lawm, thiab xuas riam nkaug tub ntsuag nrad, nej cia li mus pab. Lawv khiav khiav los txog tim zos tim no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm lauj. Ces Nkauj See lawv ncaj qha tuaj txog ntua nram pas dej ces twb tsis pom tub ntsuag lawm. Xyov thaum no tub ntsuag twb los mus tub ntsuag rau qhov twg lawm lauj. Ces yog li no ces Nkauj See txhawj txhawj heev, Nkauj See quaj quaj tas zog. Nkauj See los mus nrhiav tag tej ntawd ces tsis pom tub ntsuag. Nkauj See los nug ib yig zuj zus ces lawv tias, Ub, peb tsis pom thiab. Thaum no twb tsaus ntuj heev lawm. Ua cas Nkauj See los txog rau ntawm tus niam phauj nyob rau ntawm ntug zos ntawd, pom ib tug zaum tib ntawd rau, tiam sis ua li cas ntshav tsis tu li. Ces Nkauj See thiaj li tsoo tsuag tsuag ib co paj dawb muab qhwv kiag, muab daim sev dua kiag qhwv rau, ces cov ntshav thiaj li tu lawm. Nkauj See thiaj li hais rau tus niam phauj ntawd hais tias, Phauj, ua tsaug nawb, twb yog muaj koj nws thiaj los ntawm koj. No yog kuv tus hluas nraug, nws yog tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, nws tuaj nrhiav poj niam no. Es tam sim no nws tuaj, tub Pov lawv siab phem phem, lawv thiaj muab nws ntaus li no xwb. Thaum no Nkauj See thiaj li coj los txog tim tsev tim no. Nkauj See thiaj li quaj quaj rau tub ntsuag thiab Nkauj See thiaj li hais rau Nkauj See txiv hais tias, Txiv, cov niag ntsej muag ntawd siab phem dhau lawm, lawv muab tub ntsuag txhais tes nkaug. Thaum no lawv saib mas tub ntsuag txhais tes mas yeej los ntshav hlob heev thiab raug loj heev li. Ces tub ntsuag chim heev lauj. Tub ntsuag tias, Nkauj See, ua cas kuv twb txom nyem siab ntxwv txaus, kuv xav tias kuv tuaj nrhiav poj nrhiav sev, kuv yuav tuaj dawb tuaj huv xwb, ua li cas kuv tuaj txog ho muaj teeb meem li no thiab? Ces thaum no tub ntsuag quaj quaj lauj. Tus Nkauj See txiv thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj tsis txhob txhawj txhob poob siab. Cov ntsej muag ntawd yeej siab luv luv thiab cov ntsej muag ntawd ntsej muag laib xwb, lawv yeej ib txwm siab phem li no, ces koj tsis txhob txhawj na. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li txhos caug thov hais tias, Yawm txiv, kuv xav tuaj nrhiav poj niam nyob rau rooj teb no, kuv nyiam koj tus ntxhais dhau lawm. thov koj rau kuv yuav coj koj tus ntxhais mus ua kuv poj niam koj puas kam? Ces thaum no tus yawm txiv thiaj li tias, Me tub, kuv twb tsis tau paub koj zoo thiab koj twb tsis tau paub peb zoo hais tias peb lub neej nyob li cas rau li cas. Koj nyiam kuv tus ntxhais tiag tiam sis koj nyiam thaum hluas xwb. Tsam koj hais li koj lwm hnub laus tuaj, koj ho tsis xav yuav kuv tus ntxhais, es cia neb ua nkauj ua nraug ib ntus kom ntev, neb sib paub kom zoo rau. Tej ntxhais ces yog ntxhais mus ua qua saum luag xwb, kuv yeej yug los tos nej txhua leej txhua tus, yog leej twg nyiam thiab hlub tiag kuv yeej tso rau. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li txhos caug thov kiag pem lauj, hais tias, Yawm txiv, li cas los tej zaum kuv yeej yuav hlub, kuv yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv yuav tau, kuv yuav muab neb ua niam ua txiv, kuv yuav hlub thiab kuv yuav tuaj nrog neb nyob. Ces thaum no tub ntsuag thiaj hais li ntawd ces tus yawm txiv thiaj li lees lus tias, Me tub, Nkauj See txiv los yog tias tus yawm txiv thiaj tias, Me tub, neb tsis txhob rawm maj, koj txhais tes tseem mob, koj yuav mus los yog neb yuav mus tsev nws twb tsis yog ze ze, neb yuav mus xya hnub xya hmo diam mas thiaj li yuav mus txog rau koj lub zos ib yam li koj hais. Ces yog li no neb yuav tsum tau npaj rau, es koj txhais tes zoo thiab neb npaj zaub npaj mov, neb maj mam mus. Koj mus coj koj muam thiab yawm yij tuaj saib peb, neb mam tuaj ua tshoob ua kos. Ces yog li no ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas yawm txiv. Hnub ntawd tub ntsuag thiaj li nyob ib hnub ntxiv lauj, yav tsaus ntuj thiaj li npaj zaub npaj mov, npaj txhuv tib si, vim rau qhov nkawd yuav rov qab los mus tsev nyob rau ntawm tub ntsuag lawv lub zos cuaj roob cuaj hav ntawd. Ces hnub ntawd tsaus ntuj lauj, ces tub Pov thiab tub Pov rov qab coj tub Pov cov phooj ywg uas yog tib cov me nyuam laib ntawd rov qab tuaj ntag no na. Thaum no lawv twb tsis tau paub hais tias Nkauj See twb yuav txiv uas yog yuav tub ntsuag lawm. Thaum no Nkauj See tseem tab tom tuaj kwv dej rau nram hav dej ntag. Tub Pov lawv txawm tuaj ces tuaj tav kev nram no, tib co hauv luam yeeb ncho pa lug xwb. Tuaj txog ces txawm tias, Nkauj See, koj kwv dej los? Nkauj See tias, Kuv kwv dej kawg, neb yuav mus dab tsi tub Pov? Tub Pov thiaj li tias, Nkauj See, ob hnub no kuv nco koj heev lawm, kuv rov qab tuaj saib koj, es koj puas kam kuv rov qab tuaj saib koj es cia koj khub dej koj kuv mam pab koj kwv mus pem tsev. Thaum no Nkauj See hais rau tub Pov hais tias, Tub Pov, kuv twb yuav txiv lawm, kuv muaj txiv lawm, koj txhob hais li koj. Ces lub sij hawm thaum ntawd tab tom tub ntsuag tuaj mus pab Nkauj See kwv dej, ces ua cas tub Pov lawv txawm tuaj nres pawg lug rau ntawd. Thaum no Nkauj See txawm tias, Tub ntsuag, pab kuv. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li khiav tuaj txog nram no. Nkauj See thiaj li khawm nkaus tub ntsuag hais tias, Tub ntsuag, tub Pov lawv rov qab tuaj lawm. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau tub Pov hais tias, Tus kwv tij, koj rov qab tuaj mus ua dab tsi? Ces thaum no ces tub Pov thiaj li tias, Tus niag ntsej muag, ua cas koj muaj peev xwm kawg yog? Koj ua saib tsis taus kuv li. Koj puas paub tias ntawm koj yog kuv hluas nkauj? Ces thaum no tub ntsuag thiaj li hais tias, Tus kwv tij, koj txhob xav li koj. Hluas nkauj tshuav coob, luag hais tias twg npab ntev tau twg sev, twg npab ncab tau twg nyab. Twb yog koj hluas nkauj ua cas koj tsis yuav? Yog koj tsis yuav ces kuv yuav kuv poj niam lawm. Txij li hnub no mus lawm yav tom ntej Nkauj See yog kuv poj niam, koj txhob tuaj thab Nkauj See ntxiv lawm. Yog koj tuaj thab Nkauj See, kuv yuav nrhiav plaub nrhiav ntug, kuv yuav tsis txaus siab rau koj. Thaum tub Pov hais li no kiag, thaum uas tub ntsuag hais li no kiag ces tub Pov txawm hais kiag rau tus phooj ywg ntawd tias, Ob tug phooj ywg, kav tsij muab ntsej muag tub ntsuag no xyuas soj. Ces thaum no nkawd thiaj li los kiag ces tub Pov thiaj teb nrig tug teb tsaug taw tug. Thaum no ces tub Pov dhia kiag los tub ntsuag thiaj teb txiav ces xa tub Pov pov rhees rau kwj ha, tub Pov tsawv nkaus twb tug qws los txog ntua. Thaum no mas tub ntsuag yeej nrog tub Dau Haus nyob nyob lawm, tub ntsuag yeej muaj khawv koob lawj xeeb lawm. Thaum no tub Pov xuas kiag tus qws tib teb rau tub ntsuag, tub ntsuag rub kiag lub lawj xeeb tib teb tub Pov thiab xa tawg ncho pa lug xwb. Ces ua rau cov ntawd tuaj ces lawv ntshai tag lauj. Tub Pov txawm cia li hais tias, Ntsej muag, koj muaj lawj xeeb zoo kawg li yom, muaj ib hnub twg koj yuav pom xwb. Ces thaum no tub Pov thiab tub Pov cov phooj ywg ntshai heev lauj, lawv txawm cia li khiav lij hav zoov nqis hav rau pog nrad los mus tsev lawm xwb, ua rau lawv mas ntshai tas li. Ces thaum no Nkauj See mam li paub hais tias tub Pov yog ib tug neeg muaj txuj ci thiab tub Pov yog ib tug neeg tshaj lij heev. Nkauj See thiaj li hais tias, Tub ntsuag, ua cas koj yuav tshaj lij ua luaj? Koj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci hwj huaj los sav? Thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv yeej nrog kuv yawm yij tub Dau Haus nyob. Kuv yawm yij tub Dau Haus yog ib tug neeg muaj txuj ci hwj huaj siab heev li, thiab tsis tas li ntawd kuv yawm yij qhia qee lub txuj ci lawj xeeb rau kuv xwb. Ces yog li no ces thaum no Nkauj See thiaj li ntseeg tau hais tias txawm muaj leej twg tuaj ua phem los tej zaum tub ntsuag yuav tsum tiv thaiv tau xwb. Ces nkawd thiaj li los ua hmo noj tag ces tag kis nkawd sawv ntxov ntxov lauj, yawm txiv thiaj li muab tau ib tug nees rau nkawd caij los vim rau qhov yog nkawd los ko taw, yuav los li xya hnub xya hmo thiaj li yuav txog. Tiam sis yog nkawd caij tus xob nees los xwb ces li peb hnub peb hmo xwb ces nkawd los txog lub roob, lub zos roob cuaj roob cuaj hav lawm. Ces li no ces yawm txiv thiaj li muab tau ib tug nees ces tub ntsuag thiab tub ntsuag tus poj niam nkawd thiaj los lauj. Ces thaum no nkawd los tau peb hnub peb hmo thiaj li los mus tshwm rau pog tom lawv lub zos cuaj roob cuaj hav. Thaum los txog rau tom no thiaj li hais rau yawm yij tub rau hau hais tias, Yawm yij, kuv coj tau poj niam los mus lawm, es nej tuaj mus lwm qaib. Thaum no tub rau hau thiaj li tawm tuaj txog kiag saib thiab tub rau hau tus poj niam saib kiag ntag, ua cas Nkauj See uas yog tub ntsuag tus hluas nkauj ntawd tus poj niam ntawd tib tug zoo zoo nkauj thiab ntag lauj. Plaub hau mos ntxhee yees xwb, xub ntiag chom cees, pob tw os npwb, tib tug zoo nkauj ntxiag xwb ntag lauj, loj loj siab ntshua. Thaum no tub rau hau nkawd zoo siab heev, tub rau hau thiaj li hais tias, Dab laug ntsuag, koj yuav tau poj tau sev zoo nkauj kawg li, thiab neb sib phim kawg yuav tsum tau sib sib hlub na. Coj los mus nram tsev kuv mam li tuaj lwm qaib. Lub sij hawm thaum no tub ntsuag thiaj li coj ncaj qha nram tub ntsuag lub tsev, tub rau hau nkawd thiaj li tuaj mus lwm qaib. Thaum no tuaj mus saib sib tham sib tham lauj, ces ub saib ua cas tub ntsuag txhais tes ces liab ploog ho tseem ua kaub puab thiab los los ntshav dua dig. Ces tub rau hau thiaj li hais tias, Dab laug, ua li cas rau koj txhais tes? Ces thaum no tub ntsuag thiaj li piav tag ib puas tsav yam rau tub rau hau. Ces tub rau hau thiaj li tias, Dab laug, yog li koj no peb mus ua tshoob ua kos ntshe yuav muaj teeb meem kab. Thaum no tub ntsuag thiaj li tias, Tsis ntshai, dab laug, tsis ntshai yawm yij tub rau hau, tej no tsis muaj teeb meem. Nyob rau teb chaws ntawd tsis muaj leej twg muaj txuj, peb mus ua tshoob ua kos tej yuav tsis ntshai. Ces yog li no ces lawv thiaj li los mus nyob tau peb hnub peb hmo, thiaj los mus noj nqaij haus cawv hu plig khi tes, hu niam txiv pej xeem neej tsa pem toj nram hav tuaj saib lauj. Lawv tuaj txog ces lawv tias, Ub, tub rau hau tus dab laug ntsuag tau poj niam zoo nkauj kawg nkaus thiab. Mas yog li no lawv cov nus muag tib co txom txom nyem, tub ntsoj tub ntsuag xwb tiam sis mas tau poj tau sev tau txij tau nkawm zoo zoo. Ces thaum no lawv tus phauj zoo siab heev lauj. Tub ntsuag tus phauj thiaj li tias, Me tub thiab me ntxhais, neb tau nyab zoo nkauj thiab tau vauv zoo nraug, nej sib phim kawg. Es kuv ua phauj ces koj niam thiab koj txiv nkawd twb tuag tso neb tseg puag thaum yau yau. Neb ua ntsoj ua ntsuag los tas ntuj li no es kuv ua phauj los nrog nej nyob los kuv ua phauj niam zoo zoo siab tsis txawj tag. Tam sim no ces ntshe koj niam thiab koj txiv nkawd zoo siab qi qhov muag lawm. Ho kuv ua phauj los hnub twg kuv puv 120 xyoo, ces tej zaum kuv yuav zoo siab qi qhov muag thiab cov me nyuam. Ces tus phauj zoo zoo siab lauj. Ces hnub ntawd lawv noj nqaij haus cawv tag li ntawd xwb lauj. Ces hnub ntawd tsaus ntuj kiag ces tub rau hau thiab tub ntsuag lawv qaug qaug dej qaug cawv lauj. Ces cov niam txiv pej xeem sawv daws tseem noj haus tas ces lawv mus tsev tag lauj. Ces tub rau hau thiab tub ntsuag nkawd haus dej haus cawv tsoo khob zoo zoo siab tas zog, tsoo khob haus dej haus cawv qaug qaug tas zog. Ces thaum no twb tsaus ntuj kiag me pliag lawm lauj, ua cas txawm cia li pom kiag ob tug txiv neej Hmoob caij kiag ob tug xob nees dawb paug, caij nees plaub ceg plaub ceg plaub ceg tuaj txog ntua rau ntawd. Txawm nug rau tub rau hau tus poj niam hais tias, Thov txim ntau tus niam ntxawm, nyob rau nej lub zos no puas yog lub zos hu ua Cuaj Roob Cuaj Hav? Ces tub ntsuag, thaum no ces tub rau hau tus poj niam thiaj li tias, Yog kawg ob tug kwv tij, nej tuaj mus dab tsi? Yog li ntawd hais tias ntawm no muaj ib tug hu ua tub rau hau no, es peb xav tuaj thov kev pab. Thaum no tub rau hau tus poj niam thiaj li hais tias, Nej xav tau kev pab dab tsi thiab nej nyob qhov twg tuaj? Thiaj tias, Peb nyob rau pem tim lub zos Huaj Dawb tuaj, tam sim no peb xav tau kev pab ntawm tub rau hau, es ua li koj puas paub tub rau hau nyob qhov twg? Ces tub rau hau tus poj niam thiaj li tias, Cov kwv tij, tub rau hau lub tsev ces txawm yog lub no ntag, kuv txawm yog tub rau hau tus poj niam. Thaum no cov kwv tij thiaj li txhos kiag caug thov hais tias, Ub, yog li ntawd thov rau niam tub rau hau lauj, thov koj hais tub rau hau rau mus pab peb, tam sim no peb muaj teeb meem hnyav heev li lawm. Ces thaum no ces thiaj li tsa tub rau hau tib tug qaug qaug cawv tuaj txog, tub rau hau thiaj tias, Cov kwv, yog muaj dab tsi? Lawv thiaj li tias, Ub, koj puas yog tub rau hau? Tub rau hau tias, Yog kawg. Mas cov kwv tij Hmoob ntawd lawv yeej tsis tau pom tub rau hau ib zaug li. Ces thaum no ces tub rau hau tib tug taub hmo do du ci nplas xwb lauj. Lawv thiaj li tias, Yog lawm tiag tiag lauj, yog tub rau hau. Lawv thiaj li tias, Tub rau hau, thov koj mus pab peb nyob rau pog tim peb lub zos Huaj Dawb. Nyob rau peb lub zos ntawd hnov hais tias koj tus dab laug tuaj mus yuav poj yuav sev, koj tus dab laug tuaj piav qhia rau peb xwb. Es tam sim no peb lub zos ces peb muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav ploj nyob rau nag hmo lawm. Peb lub zos ntawd mas cov ntxhais yeej loj tsis taus li, loj zog xwb ces twb ploj thiab twb tuag lawm, mas tsis paub hais tias yog muaj dab thiab muaj dab tsi tag kis peb mam mus. Cov kwv tij ntawd thiaj li hais tias, Ub, tij laug tub rau hauv, peb xav kom koj mus saib, vim rau qhov peb tus neeg ploj lawm mas peb txhawj heev li, thiab peb paub hais tias koj yuav tsum pab tau xwb. Thaum no tub rau hauv ntaus tsuag tsuag ntiv tes, Ub, tsis zoo caij tsis zoo nyoog lawm cov kwv tij, nej los hauv tsev tag kis mam li mus, tsis zoo caij nyoog. Yog li ntawd hmo ntawd cov kwv tij thiaj li los mus pw rau ntawm tub rau hauv lub tsev ntawd lauj. Tub rau hauv thiaj li tuaj nram tus phauj hais tias, Phauj, tam sim no muaj ib co kwv tij nyob rau lub zos Huaj Dawb, lawv xav tau kev pab ntawm kuv, tiam sis mas kuv tsis txawj neeb. Tam sim no kuv saib txoj kev pab li no, yog muaj dab muaj tsov muaj xyw phem coj lawv cov ntxhais hauv lawv lub zos mus lawm. Yog li ntawd koj ua phauj koj txawj neeb txawj yaig, koj yuav tau nrog kuv mus. Ces thaum no ces tub rau hauv thiaj li tias, hais li ntawd rau tus phauj ces tus phauj thiaj li tias, Ua li los mas me tub, yog hais tias muaj li ntawd tiag no ces kuv mam li npaj kuv tej twj neeb thiab tag kis wb mam li mus. Ces yog li no tag kis sawv ntxov lauj, lawv thiaj li sawv kev ntawm zos tuaj. Tub rau hauv thiaj hais rau tub rau hauv tus poj niam tias, Koj niam, nej nyob twj ywm na, kuv thiab phauj wb yuav mus ua neeb los yuav mus pab cov kwv tij no nyob rau pog tim lawv lub zos Huaj Dawb tid. Koj yuav tsum nrog dab laug lawv nyob, es koj yuav tsum zov tsev twj ywm, koj tsis txhob mus qhov twg na. Koj yuav ua dab tsi los tos kuv los rau mam li ua, koj tsis txhob ua koj ib leeg. Ces yog li no ces tub rau hauv thiaj li thiab tus niam phauj thiaj nrog ob tug kwv tij ntawd tuaj txog rau pog tim lawv lub zos Huaj Dawb, lub zos uas tub rau hauv tus dab laug ntsuag ntawd tuaj mus pw ib hmos. Ces tuaj txog rau ntawd niam txiv pej xeem lawv thiaj li quaj quaj rau tub rau hauv hais tias, Tus me tub, hnov koj lub koob lub npe hais tias koj muaj txuj ci siab heev thiab koj pab tau coob leej ntau tus los mus lawm. Yog li ntawd peb cov ntxhais nyob rau peb lub zos no loj zog zoo ua nyab xwb ces leej twg los muab coj tag tib si lawm. Yog li ntawd xav thov kom koj pab peb lauj. Thaum no tub rau hauv thiaj li saib tsuag tsuag, ua li cas nyob rau thaum ntawd ces lawv tuaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj na, ces twb yuav tsaus ntuj tu ntuj siab tam sim ntawd lauj. Tub rau hauv thiaj li hais tias, Nej tus ntxhais twb ploj thaum twg lawm? Ces lawv tias ploj nag hmo sawv ntxov lawm. Thaum no tub rau hauv thiaj li hais rau tub rau hauv tus phauj tias, Phauj, yuav ua li cas? Phauj thiaj li ntaus tsuag tsuag ntiv tes saib tag nrho, Me tub, cia li teeb thaj neeb ua neeb tam sim no. Ces tub rau hauv thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej cia li los mus teeb lub thaj neeb rau ntawd, es kuv tus phauj wb yuav ua neeb tam sim no. Ces thaum no lawv thiaj teeb thaj neeb tsuag tsuag tag nrho, tub rau hauv tus phauj thiaj li ua neeb kiag. Ces thaum no tub rau hauv thiaj li los mus ntaus nruas neeb, tub rau hauv siv kiag khawv koob, ua kiag zaj khawv koob rau lub nruas neeb thiab tus qws neeb. Tub rau hauv thiaj li ntaus kiag peb zaj muaj muaj ceem, tus phauj thiaj li tshee kiag ua neeb lauj. Tib me pliag ntshis xwb ua cas hnov zej zog ces ntoo ces co zom zaws ho cua daj cua dub ces nplooj zeeg tshaws xwb ntag lauj. Ces zoo ua li xob laim pes tsiav xwb ntag. Niam txiv pej xeem saib ua cas lub ntuj twb tsis tau tsaus heev ntag, tiam sis txawm cia li tsaus zus ib tog zuj zus tuaj ntag. Me kab me noog me ntsaum mas ya zom zaws xwb. Ces tub rau hauv tus phauj ntawd, tub rau hauv siv khawv koob rau tub rau hauv tus phauj, ces tus phauj ntawd ua neeb muaj ceem heev lauj. Ces ua ua neeb me pliag ntshis xwb ces tus phauj txawm hais rau tub rau hauv tias kom los muab ib lub tsho los rau tus phauj no na. Ces lawv txawm muab tau ib lub tsho los rau tus phauj ces tus phauj thiaj tuav kiag lub tsho ua neeb ntag. Ces tus phauj txawm tuaj nruab neeb tuaj lawm lauj. Ces thaum no twb tsaus ntuj kiag lawm, tus phauj txawm ncaj qha tuaj txog rau pog tim ib lub roob ntag. Tuaj txog tim no ua cas muaj ob tug laus, ob tug tib neeg yawm txiv laus laus tas zog, muaj thiab muaj ob tug tub nrog nraim ntag. Ces txawm coj tau ib tug ntxhais los txog rau ntawd ces tus phauj txawm nqa rab ntaj neeb los tav kev rau ntawd. Tus phauj txawm hais rau nkawd hais tias, ob tug kwv tij los yog ob tug kwv, neb yuav coj tus ntxhais no mus dab tsi? Ces thaum ntawd saib mas ob tug ntawd ces plaub ntxhov nphoov ho tes taw mas ntxhib khuav xwb ntag. Txawm hais rau tus phauj tias, tus niam tais, koj ho los tav peb kev ua dab tsi? Peb tab tom mus peb teb peb chaw mus peb vaj peb tsev. Ces tus phauj ntawd thiaj li hais rau ob tug ntawd hais tias, neb yuav coj tus ntxhais ntawm koj mus tsis tau, vim tus ntxhais ntawm koj yog ib tug ntxhais uas dawb huv, tus ntxhais ntawm koj twb tsis tau loj yuav zoo ua poj ua sev, nej coj mus dab tsi? Ces thaum no ob tug ntawd txawm cia li hais tias, koj cia li txav kev, peb tsis paub paub, peb yuav coj mus ua peb neeg. Ces tus phauj thiaj li rho hlo ntaj neeb tib teb rau ob tug ntawd ces nplaim daj rhuv. Ob tug ntawd thiaj li txav zog tom ntej, ob tug ntawd thiaj li qw tau tau tas zog ces suab ces nrov nkha xwb, tus phauj ntsaws kiag pob ntseg, tus phauj rho hlo ntaj tib teb rau txoj hlua uas khi tus ntxhais ntawd tu nrho. Tus phauj thiaj li muab kiag lub tsho ntawd npog kiag tus ntxhais, tus phauj kiag coj kiag los los ntag. Tus phauj thiaj li hais rau lawv tias, nej cia li muab ob lub pob kws liab coj los ntim kiag qhov rooj tam sim no. Lawv thiaj li muab kiag ob lub pob kws liab coj los thaiv qhov rooj tag nrho. Ces tus phauj thiaj li ua neeb nqis los lauj. Ces thaum no tus phauj los ces ua cas lawv hnov tus ntxhais quaj quaj nraum zoov ntag lauj. Lawv thiaj li tawm plaws mus txog ces tus ntxhais quaj quaj zaum tib tug zoo li cas. Ces thaum no lawv tias, me ntxhais, yog koj mus qhov twg los? Ces tus ntxhais quaj quaj, tus ntxhais tias twb yog lawv ntaus tus ntxhais, es lawv coj tus ntxhais rov qab los txog rau ntawd xwb, es tus ntxhais ntshai ntshai los tso niam txiv cem. Niam txiv thiaj li tias, me ntxhais, koj tsis txhob ntshai, peb tsis cem koj, koj rov qab los hauv tsev no. Lawv thiaj li coj tus ntxhais los txog hauv tsev ces tus phauj thiaj li ntxias ntxias ces tus ntxhais thiaj li tsa muag saib, ua cas tus phauj ntawd txawm sis los txog rau ntawd lawm, mas tus ntxhais thiab tus phauj nkawd twb tau sib ntsib ib zaug lawm. Tus phauj thiaj li hais tias, me ntxhais, koj tsis txhob hais dab tsi ntau, koj thiab kuv yeej sib ntsib lawm, kuv yog tus tuaj coj koj los ntag. Ces thaum no tub rau hau nkawd xav zoj ces yuav los tsev lauj. Thaum ntawd twb tsaus ntuj kiag lawm ib me pliag lawm, ces tub rau hau nkawd yuav los tsev ces lawv thiaj tias, txhob rawm mus, peb tseem ua ib pluag mov ua neb tsaug rau qhov neb pab peb. Ces hmo ntawd lawv thiaj ua ib pluag mov thiaj li nug tag tub rau hau. Tub rau hau thiab tus phauj nkawd thiaj li piav tag nrho ib puas tsav yam rau, hais tias tub rau hau nkawd ib tug neeg tshaj lij nyob rau lub zos Cuaj Roob Cuaj Hav. Ces thaum no lawv zoo siab heev lauj. Ces nyob rau yav yuav kaj ntug, ua li cas txawm mob tub rau hau siab ib teg no na. Ces tub rau hau txawm hais rau tus phauj tias, phauj, tseem zoo nkaus li kuv yuav ntxhov siab luaj thiab zoo nkaus li mob kuv lub siab ib teg, puas yog hais tias tom tsev muaj teeb meem dab tsi lawm? Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no ces tus phauj ntawd thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob hais tias, me tub, koj sim saib saib ua cas. Thiaj li muab kiag tais dej rau ntawm qhov rooj tag saib kiag ntag. Ub, lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tab tom yawg laus Pav Suav tus tub hlob lawv tab tom tuaj lauj, twb tuaj yuav txog rau ntawm ntawd lauj. Ces thaum no ces twb tuaj ze zog lawm ces thiaj ua rau tub rau hau paub li ntawd. Tub rau hau thiaj li tias, phauj, tsis tau lawm, wb yuav tsum rov qab tam sim no xwb. Ces thaum no ces lawv cheem pes tsawg los tub rau hau nkawd yuav rov qab los xwb no na. Ces tub rau hau thiab tus phauj thiaj li hais rau lawv hais tias, nej txhob ntshai na, thaj tsam li hais tias lwm lub hli uas yog lub hli xiab tom ntej no, kuv yog tias kuv muaj sij hawm caij nyoog, kuv mam li tuaj ua ib thaj neeb kho nej lub zej lub zos, ntiab dab xyw phem tsis zoo hauv nej lub zos no tawm, wb rov qab mus lawm. Lub sij hawm caij nyoog tam sim ntawd kiag tub rau hau thiab tus phauj nkawd thiaj li sawv tsees ntawd los mus lawm. Ces thaum tub rau hau nkawd rau rau siab los lauj, nkawd los ces khiav li khiav xwb, los txog ntua ces ua cas yawg laus Pav Suav tus tub lawv twb coj tub rog muaj li ntawm 20 30 leej tuaj no na. Twb tuaj yuav txog ces ub, txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob ces txawm ce tus neeg khiav khiav tuaj txog ntua ces ntawm tub rau hau lauj, tus kwv tij Hmoob ntawd ntsej muag ces los ntshav li xwb. Ces ub, tub rau hau tias, yog muaj dab tsi tshwm sim rau koj tus kwv tij? Tus kwv tij thiaj li quaj quaj tias, tub rau hau, koj cia li mus pab peb tam sim no. Nyob rau pog nraum peb lub zos Tiaj Ntoo nraud, tam sim no muaj ib co Suav liab lawv tuaj tsim txom, muab peb cov poj niam me nyuam tsim txom. Es tam sim no peb txhawj heev li, kuv thiaj li tuaj raws koj, yeej raug kuv sab heev. Kuv mus tiv thaiv ces lawv ntaus raug kuv sab heev li. Tub rau hau thiaj li saib kiag tus kwv tij lub hauv siab, ua cas pom ib lub xib teg npuaj dub nciab rau ntawd xwb. Tus kwv tij ntawd txawm cia li poob tus nees nrov poog tam sim ntawd, cuag li lub ntuj pab txhob txwm tso xov tuaj rau tub rau hau xwb. Tub rau hau thiaj li hais tias, koj niam, muab tus kwv tij no tso mus hauv tsev. Tso los txog ntua hauv no, tub rau hau thiaj li muab kiag tau ib qho tsib nab ntsuab rau haus ntag. Muab kiag qhov tsib nab ntsuab rau haus tag nrho, tub rau hau ua kiag zaj khawv koob, ces tus kwv tij ntawd lub qhov nqaij txawm cia li zoo hlo. Ces tus kwv tij ntawd txawm hnov meej meej los, ces thiaj li piav rau tub rau hau tias, tub rau hau, peb lub zos Tiaj Ntoo nraud tam sim no muaj teeb meem kub ntxhov lawm, koj cia mus pab tam sim ntawd. Ces lub sij hawm thaum ntawd tub rau hau thiaj li nqa kiag ntaj na. Tub rau hau nqa kiag ntaj thiab tub rau hau tus poj niam nkawd thiaj li sawv tsees, nkawd thiaj li khiav khiav tuaj txog rau nraum no, ua li cas cov Suav liab ntawd twb rov qab tag lawm. Ces tuaj txog ces cov poj niam me nyuam ces tuag muaj lawm ob peb tug lauj, cov rau sab tes taw dam tas li cas los muaj. Tub rau hau chim siab heev, tub rau hau tsis pom qab yuav ua zaj twg. Thaum no nyuaj siab lawm lauj, cov niam txiv pej xeem sawv daws mas quaj zog tsuam xwb, sib qawg quaj vaj tse kub hnyiab tas li, txom nyem heev lauj. Thaum no tub rau hau tsis pom qab yuav ua zaj twg, tsis pom qab yuav pab li cas, tub rau hau thiaj li thov ntuj thov teb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ib txhia vaj tse mas tseem cig nplaim daj rhuv xwb. Tub rau hau thiaj li thov kiag saum ntuj, muab rab ntaj taw kiag tias, ntuj niam ntuj txiv, thov nej teb kuv lo lus thov. Tam sim no thov nej tso dej nag los mus ywg, niam txiv pej xeem tej vaj tej tsev thiaj li tsis kub hnyiab tag. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kiag ces nag txawm cia li los nrov zuag xob nthe nti ntwg, vaj tse ces nplaim taws txawm cia li tuag tag nrho, ces twb kub tag ib nrab zos lawm lauj. Niam txiv pej xeem tuag muaj peb tug, cov poj niam thiab me nyuam me. Tub Dau Hau thiaj li hais rau lawv hais tias, niam txiv pej xeem sawv daws, ua cas nej tau txais kev txom nyem tag npaum li no? Niam txiv pej xeem sawv daws quaj quaj rau Tub Dau Hau tias, thov koj pab peb Tub Dau Hau. Lub sij hawm no Tub Dau Hau thiaj li hais rau cov txiv neej uas tsis raug sab ntawd hais tias, nej cia li mus khawb qhov faus rau poj niam me nyuam uas tau tag lub neej txoj sia no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm muaj tsov muaj rog kev kub ntxhov loj lawm, tsis tas peb yuav muab ua dab ua qhua ua qeej ua nruas. Nej cia li khawb qhov muab cov poj niam me nyuam uas yug tshiab thiab raug mob no tuag no coj los mus faus tam sim no. Lawv thiaj li muab cov ntawd faus tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum no Tub Dau Hau thiaj li saib tsuag tsuag lub tsev twg loj ces Tub Dau Hau thiaj li hais rau cov txiv tsev hais tias, ua li no na, ib txhia lawv tsis muaj vaj tsis muaj tse lawm. Tam sim no Suav liab tuaj muab nej tej vaj tse ntawm koj hlawv pov tseg tag lawm. Ces ib lub tsev no yuav tsum muab faib ua ob ya los yog peb ya, es nej nyob ua ke. Lub tsev twg loj ces muab faib ob ya peb ya, es nyob ua ke rau hauv. Lwm hnub yog muaj caij muaj nyoog, tsis muaj tsov tsis muaj rog, tsis muaj kev kub ntxhov, nej mam li sib pab mus ntov ntoo coj los mus ua vaj ua tsev tej, es tam sim no ces nej nyob li ntawd. Ces lub sij hawm tam sim no ces Tub Dau Hau thiaj li los mus nrhiav tsuag tsuag cov tsev ntawd, ces kom muab faib sawv daws nyob lauj. Ces ib txhia zej zog ib nrab zej zog twb kub hnyiab tag lawm. Ces Tub Dau Hau thov ntuj ntuj los nag ces ib txhia thiaj li tsis kub. Ces tam sim no ces thiaj li kom ib txhia niam txiv pej xeem los mus nyob tej lub tsev loj ces Tub Dau Hau muab faib ua ob ya peb ya, ces ib leeg nyob ib chav li ntag. Ces thiaj li ntim tag cov niam txiv pej xeem, mas niam txiv pej xeem quaj quaj tas zog. Tub Dau Hau thiaj hais rau lawv hais tias, lub sij hawm no nej lub zos tau txais kev kub ntxhov lawm, muaj zaub muaj mov noj li cas nej yeej meem sib hlub sib pab sib faib noj, es rau siab ntso ua liaj ua teb thiab. Muaj kuv nyob rau ntawm no nej tsis txhob txhawj thiab nej tsis txhob ntshai, nej yeej meem sib hlub kom kawg siab kawg ntsws. Yog li no Tub Dau Hau tsis pom qab yuav ua li cas lauj. Tub Dau Hau thiaj li qhia li ntawd tag nrho, muab niam txiv pej xeem nrhiav chaw nyob rau lawv tag nrho. Tub Dau Hau thiaj li ya ntxiag tuaj rau tom tus xib fwb hauj sam laus. Tub Dau Hau thiaj li hais tias, xib fwb, tam sim no muaj ib co Suav liab lawv tuaj tsim kev kub ntxhov rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau pog pem lub zos Tiaj Ntoo pem, es lawv txom nyem kawg yuav ua cas? Tus yawg hauj sam laus thiaj ntaus ntiv tes saib tsuag tsuag thiab ua khawv koob saib tsuag tsuag tag nrho. Me tub, lub sij hawm no yuav muaj kev tsov kev rog yuav tau sawv yuav tau tshwm sim tuaj, yuav muaj kev kub ntxhov. Koj muab tus yawg laus Pav Suav ntawd tua tuag lawm, mas tus yawg laus Pav Suav ntawd muaj ib tug tub, tus tub hlob ntawd muaj txuj ci siab heev no me tub na. Tus tub hlob ntawd yog tus tub uas muaj txuj ci, lawv muab tsau huab tais nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd. Mas tus tub ntawd yog tus laus pav uas muaj txuj ci siab tshaj nws txiv, mas yog li no koj yuav tsum tau ceev faj. Ces li no ces Tub Dau Hau thiaj li hais tias, tej zaum nws txhob txwm tuaj tsim kev kub ntxhov rau ntawd es lawv rov qab lawm. Zoo qhov kuv tuaj ncav, yog kuv tuaj tsis ncav thiab, tej zaum cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos Tiaj Ntoo ntawd ces ntshe lawv tej vaj tej tsev twb yuav kub hnyiab tag li. Ces thaum no ces tus yawg hauj sam laus thiaj tias, me tub, koj nco qab ntsoov xib fwb tej lus na. Koj cov hwj huaj uas yog lub tsib nab thiab kab pej txiaj yeeb nrog rau tsob ntoo xub tshuaj nrog rau koj rab ntaj, koj yuav tsum npaj ntsoov thaum twg yog hais tias nws tuaj ces koj thiaj li yuav tua yeej. Ces yog li no ces nyob nyob lauj, nyob nyob tom qab no ces Tub Dau Hau nrog tus xib fwb hauj sam laus ntawd sib tham sib tham tag li ntawd ces Tub Dau Hau thiaj li rov qab los lawm no na. Tub Dau Hau rov qab los ces tus xib fwb hauj sam laus thiaj tias, me tub na, koj nco qab ntsoov, ceev faj, tam sim no lawv yuav tsum tuaj nrhiav kom tau koj xwb. Tej zaum lawv tuaj tau ntev hnub ntau hmo, lawv twb tuaj nrhiav yuav tau koj tuaj txog ze lawm, tiam sis lawv zaub mov noj tag ces tej zaum lawv rov qab lawm xwb. Mas tsis ntev tom ntej no lawv yeej tsum npaj zaub npaj mov kom ntau, lawv yuav tuaj deb kev deb kev ncua ntev, lawv tuaj nrhiav kom tau koj xwb. Vim rau qhov koj muab lawv txiv tua pov tseg lawm mas, lawv yuav tsum tuaj nrhiav kom tau lawv txiv lub taub hau xwb, thiab tsis tas li ntawd yuav tsum tuaj nrhiav kom tau koj, tua kom tau koj pov tseg xwb no me tub na. Tus xib fwb hauj sam laus thiaj li hais li ntawd. Ces thaum no ces Tub Dau Hau thiaj li los tsev lauj. Los txog tsev ces Tub Dau Hau txawm pib nyuaj siab lawm lauj, hais tias zaum no muaj li no lawm, xyov yuav ua zaj twg lauj, ntshe teeb meem yuav tshwm sim, yuav paub tsis tag lauj. Ces yog li no ces Tub Dau Hau thiaj li los tsev ces tus dab laug thiaj li hais tias, yawm yij Tub Dau Hau, Tam sim no peb npaj yuav mus ua tshoob ua kos rau kuv poj niam, es yuav ua li cas? Thaum no tub rau hauv thiaj li hais tias, Dab laug ntxuag, koj tsis txhob rawm maj. Tam sim no peb tseem muaj teeb meem kub ntxhov, tsis paub hais tias xyov cov Suav no yuav tuaj hnub twg. Tam sim no Lauj Pav Suav tus tub hlob nws chim siab, tau coj tub rog tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsum tau mus cheem tsum tej yam no rau thiab kuv yuav tau mus pov thaiv tej no rau, es txhob rawm maj mus ua tshoob ua kos. Tus dab laug ntsuag thiaj li tias, Yawm yij, twb teem rau yawm txiv lawm thiab yawm txiv hais tias kom hnub xiab 15 no peb mus kom txog. Ces yog li no peb mus ua tshoob ua kos los rau muaj dab tsi peb mam li saib xyuas. Ces li no ces tub rau hauv thiaj li tias, Ua li los ua li dab laug, yog tias yuav mus ua tshoob ua kos xwb ces peb mus los tau. Ces thaum no tub rau hauv yeej paub hais tias cov Suav ntawd tej zaum lawv yeej tsis tau tuaj sai thiab, vim lawv rov qab los yeej yog kev deb kev ncua ntev, lawv yuav tsum mus ntev thiaj li yuav txog thiab tuaj ntev thiaj tuaj txog. Tub rau hauv thiab tub rau hauv tus poj niam nrog rau tus phauj thiab nrog rau tub rau hauv tus dab laug, lawv thiaj li tuaj mus ua tshoob ua kos. Tub rau hauv thiaj hais rau cov laus neeg coj no coj ua rau lub zos hais tias, kev deb kev ncua ntev thiab peb tsis coj nej cov neeg paub tab hnov xaiv mus ua tshoob ua kos. Yog li no ces nej kav tsij nyob hauv zos no, nyob twj ywm ywm, txhob ntshai, nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi na. Kuv mus ua tshoob ua kos, kuv mus li peb hnub peb hmos xwb kuv yuav rov qab los lawm. Yog li no tub rau hauv thiaj li tuaj hais tag nrho rau cov laus neeg, mas niam txiv pej xeem lawv ntshai kawg nkaus, lawv thiaj hais tias, Tub rau hauv, koj mus tsuag tsuag koj maj nroos rov qab los, tsam koj los qeeb ces los txog peb lub zos no ciaj hluav tag lawm, tsam ib me pliag cov Suav ntawd tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb. Tub rau hauv thiaj li hais rau lawv tias, Nej tsis txhob ntshai thiab nej tsis txhob txhawj na. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd tub rau hauv lawv thiaj tuaj ua tshoob ua kos lauj. Lawv rov qab tuaj rau pem tim tub rau hauv tus dab laug niam tais yawm txiv. Thaum uas lawv tuaj txog niam tais yawm txiv lawv yeej noj lawv yeej haus tos tib si lawm. Tub rau hauv lawv thiaj li tuaj mus ua tshoob ua kos. Nyob rau hmo ntawd kiag lub sij hawm caij nyoog thaum tub rau hauv lawv tuaj ua tshoob ua kos ntawd, ces thaum no tub rau hauv tus dab laug ntsuag tus hluas nkauj tus qub hluas nraug ntawd lawv thiaj li rov qab tuaj lauj. Tus qub hluas nraug paub hais tias lawv yuav tuaj ua tshoob ua kos, thaum no tus qub hluas nraug ntawd thiaj li coj tau muaj li tsib rau leej cov me nyuam laib, lawv ib leeg nqaij rab riam ntse ntse tas zog, tus nqa taus los yeej muaj no lauj. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd lawv txawm sib tham xwb ntag, ua cas txawm sis tawm ua vig ua voog tshwm plaws nram qhov rooj tag. Ces ua heev hlo ntag lauj. Nkauj See, thaum ntawd ces Nkauj See tawm nraum zoov no, lawv ntes tau nkaus Nkauj See ces txawm Nkauj See qw tawv tawv ces lawv cab kiag los no ntag. Tam sim no Nkauj See yog kuv poj niam, ua cas nej yeej paub tias Nkauj See sib tham zoo npaum li cas, nej muab Nkauj See ua li no lawm. Yog hais tias kuv tuag ces Nkauj See nrog kuv tuag xwb, kuv ciaj Nkauj See nrog kuv ciaj. Ces thaum no lawv saib zoj ces ua cas yog Nkauj See tus qub hluas nraug lauj. Ces txawm coj ib pab laib thiab nws cov phooj ywg, tus nqa taus los muaj, tus nqa riam ntse ntse los yeej muaj tib si. Thaum no ces muab Nkauj See cab tes ces Nkauj See quaj quaj ces hais tias yuav yuav Nkauj See xwb. Ces thaum no dab laug ntsuag los yog tus tub ntsuag thiaj hais tias, tus phooj ywg, zaum tas no kuv twb hais rau koj hais tias Nkauj See yog kuv poj niam lawm. Hnub no peb tuaj ua tshoob ua kos peb tsis xav kom muaj teeb meem, yog vim li cas koj thiaj li tuaj nrhiav teeb meem nyob rau ntawm no? Ces thaum no ces tus yawg tub Pov ntawd thiaj li hais tias, ntsej muag ntsuag khaub hlab ntawm koj, koj yeej paub hais tias Nkauj See yog kuv hluas nkauj, koj tuaj txeeb mus lawm xwb. Thaum no tub rau hauv los txog, tub rau hauv thiaj li hais tias, tus me kwv, koj tsis tsim nyog yuav ua li no. Koj puas paub hais tias tus koj yog kuv tus niam dab laug lawm? Koj txhob tuaj ua li no. Koj tuaj ua tej yam zoo li no ces tej zaum peb tsis txaus siab rau koj. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces tus tub Pov thiaj li hais tias, nej yuav tsis txaus siab rau kuv puas yog? Lub sij hawm ntawd tub Pov thiaj li hais tias, cov kwv tij, nej los muab tus ntsej muag qhov ncauj heev ntawm no xyuas soj. Ces thaum ntawd tub rau hauv thiaj li tias, tus me kwv, nej cia li tsum, tsis xav kom pub muaj teeb meem. Peb tuaj ua tshoob ua kos, yog leej twg nrhiav teeb meem li no ces tej zaum kuv yuav tsis tso txuag nej thiab kuv yuav tsis txaus siab rau nej. Lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb Nkauj See tus hluas nraug tub Pov cov phooj ywg lawv thiaj li nqa kiag ib leeg rab riam ntse ntse los txog ntag, muaj ob tug tib nkaug tuaj. Thaum no tub rau hauv thiaj li teb ncaws taw rau ob tug ntawd, ntog kiag muaj ob tug los txog ntua, kwv rab taus teb taus rau, tub rau hauv thiaj li rub kiag lub lawj xeeb tib teb nrov toog ob tug ntawd pov rhees nraum zoov. Thaum no tub Pov saib zoj ua cas tub rau hauv yuav muaj peev xwm tag npaum, tub Pov thiaj li tsaws nkaus rab riam ntse ntse los txog, teb riag rau tub rau hauv ntag. Thaum no raug kiag tub rau hauv los ntag lauj. Tib teg tub rau hauv sab tav ces ntshav si lawm. Tub rau hauv thiaj li rub kiag lub lawj xeeb tib teb rau tus hluas nraug ntawd pov rhees nraum zoov thiab ntag. Thaum no twb yog Xus Lawj Xeeb me me thiab tsis sib zog, yog sib zog ces ntshe pab ntawd twb tuag tag lawm. Ces yog li no ces tub do hau thiaj li hais rau tias, Cov me kwv, peb tsis xav kom muaj teeb meem loj tshaj ntawm no lawm, nej cia li khiav mus tsev tam sim no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb, ces ua cas Tub Pov cov phooj ywg lawv rov qab sawv tsees los txog ntua, tsawv nkaus ib leeg rab riam ntse ntse li qub dua thiab ntag, tias, Tus ntsej muag, koj tawv zaum no koj kawg tuag. Tub do hau thiaj li rub kiag lub Lawj Xeeb, xa tub do hau txhais tes ces lub nrig ces nplaim tawm daj rhuv xwb. Thaum ntawd niam txiv pej xeem tsis tau pom dua li lauj, lawv thiaj li ntshai heev, lawv tias, Nej cia li tsum kiag cov me tub, yog nej tseem tos tus tub no ua Lawj Xeeb tuaj thiab ces nej kawg tuag xwb. Ces thaum nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kiag ces tub do hau thiaj li yuav rub Lawj Xeeb rau lawv ces lawv thiaj li txhos caug thov lauj, lawv tias, Ub, thov nej lauj, peb yuav tsis thab nej ntxiv lawm. Ces li no tub do hau lawv thiaj li hais tias kom kav tsij los tsev. Ces hmo ntawd tub do hau lawv ua tshoob ua kos tsuav tag nrho xwb, tub do hau thiaj li hais rau cov neej tsa sawv daws hais tias, Tej zaum peb yuav rov qab mus na, peb tuaj zaum no cuag li tsis zoo caij zoo nyoog, peb tuaj thiaj li muaj teeb meem li no tshwm sim. Ces cov neej tsa lawv thiaj tias, Nej txhob xav txog dab tsi ntau, peb tus ntxhais no yeej muaj ib tug hluas nraug uas siab luv heev li, mas peb twb tsis pub nws yuav uas yog tus nag hmo ntawd ntag, nws yeej tuaj tsim kev kub ntxhov li no. Ces yog li no ces tub do hau thiaj li hais rau tias, Tam sim no peb tuaj ua tshoob ua kos tag lawm, xeeb neej xeeb tsav, tuaj mus nrhiav txheeb nrhiav ze tag lawm, ces peb yuav rov qab na, peb yuav rov qab mus. Yog hais tias peb mus tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw, ob peb hnub tom ntej no mam kom nraug vauv rov qab coj nej tus ntxhais tuaj saib nej dua, peb muaj hauj lwm ces peb yuav rov qab. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv thiaj li rov qab los lauj. Niam tais yawm txiv kuj phij cuam nyuj nees nyiaj txiag rau lawv tib si, tiam sis tub do hau hais rau hais tias, Peb mus kev deb kev ncua ntev, hais txog rau ntawm nyuj phij cab nees phij cuam peb yuav tsis nqa na, ces tso tseg rau nej, nej kav tsij rau siab ntso khwv. Ces yog li no ces tub do hau lawv thiaj li los lawm lauj. Thaum no tub do hau lawv twb los tsis tau txog, ua cas hnov tub do hau lub pob ntseg ces txawm hnov zoo nkaus li suab neeg quaj thiab qw zom zaws hauv tub do hau lub pob ntseg xwb. Tub do hau thiaj li hais rau tus phauj hais tias, Phauj, tam sim no ntshe yuav muaj teeb meem lawm los ua cas? Hauv kuv lub pob ntseg mas kuv yeej hnov hais tias muaj neeg quaj thiab muaj neeg qw thov kev pab nkaus nkaus xwb, peb tsum tau rau siab. Lub sij hawm thaum ntawd tub do hau lawv thiaj li rau rau siab los ntag no lauj. Ces tub do hau lawv los txog rau tom zos lauj, ua cas tus yawg laus Pav Suav ntawd tus tub thiab nws ib tug tub txib txawm ob leeg tuaj ntag no lauj. Tuaj txog ces txawm tuaj muab ob tug niam txiv, ob khub niam txiv nyob rau tom zos tom no ces muab nws dai tiv tshav kub no lauj. Ces muab xuas hlua pav tes pav taw ces khi rau ntoo dai pog saum ib nta lauj. Ces quaj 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 ces niam txiv pej xeem quaj thov lauj. Ces thaum no ces tus laus Pav Suav tus tub thiaj li hais tias, Nej cia li kom tub do hau los tam sim no, nej nrhiav tau tub do hau los ces nej cov neeg no dim xwb. Thaum no tub do hau los txog ntua ces lawv pom dheev tub do hau ces tub do hau thiaj li saib ua cas muab ob khub niam txiv lawv plaub leeg coj los dai tes dai taw ua ntoo, muab dai tiv tshav twb muab nplawm nqaij ntuag ntshav nrog tag. Niam txiv pej xeem ntshai thiab quaj quaj thov ces tub do hau los txog ntua tub do hau thiaj li hais tias, Tus kwv tij, ua li cas cov niam txiv pej xeem no tsis tau ua txhaum dab tsi rau koj, koj yuav muab lawv rau txim hnyav tag npaum no? Thaum ntawd tus yawg laus Pav Suav tus tub mas tib tug plaub hau ntev tsis ntev ho khua muaj txuj ci tshaj plaws li na. Ces thaum no ces laus Pav Suav tus tub thiaj tias, Tub do hau, koj los ncav sij hawm kawg, yog tias koj tseem qeeb zog ib feeb tom ntej thiab koj los txog ces koj pom cov no ntshav txia txev thiab koj pom cov no tauj txawb pawg lug lawm ntag. Zoo heev qhov koj los txog ncav sij hawm thiab koj los txog sai kawg. Thaum ntawd tub do hau thiaj li hais tias, Tus kwv tij, yog hais tias koj muaj dab tsi, koj muaj teeb meem dab tsi, xav sib tham, koj txhob ua kub ua ntaiv, koj cia li muab cov niam txiv ntawm koj tso tam sim no, muaj dab tsi wb mam li sib tham. Lub sij hawm thaum ntawd ces laus Pav Suav tus tub yeej chim heev na, thiaj li rub kiag lub lawj xeeb tib teb tuaj ces tub do hau thiaj li maim kiag tsis raug, thiaj li rov qab teb tua tub do hau teb nrig lawj xeeb tawg nrov poog tam sim ntawd. Thaum no tub do hau thiaj li hais tias, Koj cia li tso cov ntawm koj. Thaum no tus laus Pav Suav tus tub yeej twb rawv ntaj rau cov niam txiv ntawd taub hau ntag. Tub do hau, yog hais tias koj tsis txhos caug thov kuv tam sim no, ces cov poj niam los cov niam tsev txiv tsev no lawv caj dab tu tam sim no ntag. Thaum no tub do hau tus poj niam thiaj li tias, Koj txiv, koj tsis txhob txhos caug thov leej twg, ib txhiab ib txhis koj yeej tsis tau txhos caug thov leej twg, koj yog ib tug neeg muaj meej mom heev. Yog koj txhos caug thov li no, thaum no koj yuav poob meej poob mom, koj yog ib tug neeg tsis muaj qab hau dab tsi. Thaum no tub rau hauv tias koj niam, yuav tsis tau lawm, nyob rau lub sij hawm caij nyoog no kuv yuav tsum tau nyo haus txog caug thov luag tej xwb thiaj li yuav tag. Yog li no kuv ib txoj sia xwb lawv kam rau txoj sia diam, mas kuv yuav tsum tau txhos caug thov kom nws tso. Thaum no tub rau hauv poj niam tias koj txiv, koj tsis txhob chos taug thov li koj, koj ua li koj luag yuav saib tsis taus koj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus yawg laus Pav Suav tus tub ntawd thiaj li teb ntag ib tug, xuas kiag ntaj nplawm ib tug tav ces thiaj li quaj thov tias tub rau hauv, thov koj pab peb thiab, tam sim no peb muaj teeb meem li no lawm thov koj pab peb. Ces thaum no ces quaj quaj ces tub rau hauv thiaj li tias koj niam, kuv ib siab txhos caug thov. Tub rau hauv thiaj li txhos kiag nyo hau thov ntag. Lub sij hawm thaum ntawd kiag laus Pav Suav tus tub thiaj li rub kiag lub lawj xeeb tib teb tub rau hauv ntog nrov poog tam sim ntawd. Lub sij hawm thaum ntawd tub rau hauv tus poj niam thiaj li nkag nplho hauv tsev, nqa kiag ob rab ntaj tuaj ntag no lauj. Nqa kiag ob rab ntaj tuaj txog ntua ces tub rau hauv tus poj niam thiaj li teb ntag ces cov hlua ntawd tu nrho, lawv cov niam txiv ntawd thiaj li poob nthav. Tub rau hauv thiaj li teb rub kiag lub lawj xeeb nrov toog tus laus Pav Suav tus tub ntawd. Laus Pav Suav tus tub ntawd thiaj li maim kiag rau pem toj. Tub rau hauv thiaj li hais rau nws hais tias yog koj yog txiv neej yawg tiag koj xav ntsuas zog, koj cia li raws kuv qab los tam sim no. Tub rau hauv thiaj li nqa kiag, tub rau hauv thiaj li dhia kiag mus rau pob saum roob lawm. Ces tus laus Pav Suav tus tub thiaj li caum kiag mus txog rau saud. Tub rau hauv tus poj niam thiaj li ya ntxiag mus txog rau saud. Tub rau hauv thiaj hais rau tub rau hauv tus poj niam, tub rau hauv poj niam thiaj hais rau tub rau hauv tias koj txiv, kuv yuav tsum tuaj pab koj. Tub rau hauv thiaj tias koj niam, koj yog ib tug poj niam xwb koj cia li rov qab tam sim no. Tub rau hauv tus poj niam thiaj li tias koj txiv, kuv twb hais rau koj yav tas dhau los lawm hais tias koj ciaj kuv nrog koj ciaj, koj tuag kuv nrog koj tuag, wb yog niam txiv lawm yuav tsum tau sib pab. Thaum no tub rau hauv tus poj niam yeej muaj txuj ci txaus lawm thiab. Tub rau hauv yeej qhia txuj ci rau tub rau hauv tus poj niam. Thaum no laus Pav Suav tus tub thiaj li hais rau tub rau hauv tias tub rau hauv, tam sim no kuv yuav tuaj txiav koj lub taub hau ntawm koj coj los mus txhos rau pog pem peb lub zos peb teb peb chaw. Koj muaj peev xwm kawg, koj tua tau kuv txiv lawm. Zaum no kuv yuav nqa koj lub taub hau ntawm koj tua pauj rau kuv txiv thiab. Tsis tas li ntawd kuv xav nug koj seb koj muab kuv txiv lub taub hau dua twg lawm. Ces thaum no ces tub rau hauv thiaj li tias tus kwv tij, yog tias koj tuaj nrhiav koj txiv lub taub hau xwb kuv yuav pab tsis tau koj. Yeej vim yog tias koj txiv yog tus tua kuv txiv lawm, thiab koj txiv tau muaj teeb meem tshwm sim rau peb, es xav tias kev chawj chim plaub ntug ces tso tseg txij li ntawd. Ua cas hnub no koj tseem rov qab tuaj nrhiav txog tej plaub ntug no thiab? Thaum no laus Pav Suav tus tub ntawd thiaj li hais tias tub rau hauv, koj yeej paub ntsoov hais tias kuv txiv los yog peb tej teeb meem yeej tsis tag yooj yooj yim li ntawd. Hnub no kuv yuav coj koj lub taub hau ntawm koj mus nrhiav kom tau kuv txiv lub xwb thiaj tag. Yog koj qhia tau ces koj dim, koj qhia tsis tau kuv txiv lub taub hau rau kuv ces koj kawg tuag xwb. Ces yog li no ces tub rau hauv thiaj li hais rau laus Pav Suav tus tub hais tias tus kwv tij, kuv yuav qhia tsis tau rau koj. Yog koj muaj rab peev xwm tiag koj kav tsij mus nrhiav koj txiv lub taub hau xwb, tsis tas koj yuav los nug kuv li koj thiab tsis tas koj los nrhiav teeb meem li koj rau niam txiv pej xeem. Ua cas niam txiv pej xeem tsis tau muaj kev kub ntxhov tsis tau muaj kev chawj chim nrog koj? Koj cia li lam los mus muab niam txiv pej xeem zej zog hlawv tag thiab koj cia li muab niam txiv pej xeem tsim txom li no. Koj ua li koj, koj tsis yog ib tug txiv neej yawg lawm. Thaum no tub rau hauv thiaj li los mus cem yog laus Pav Suav tus tub li ntawd lauj. Ces laus Pav Suav tus tub thiaj li rho hlo ntaj tib teb ces thaum ntawd mas laus Pav Suav tus tub rab ntaj ntawd mas muaj zog heev na, tuaj ua cua daj cua dub xwb tib teb tub rau hauv ces nrov poog tam sim ntawd lauj. Ces thaum no ces tub rau hauv txawm cia li poob nthav los ntawd ces raug tub rau hauv sab sab lauj. Tub rau hauv ntuav ntuav ntshav rau ntawd kiag ces vim rau qhov tias laus Pav Suav tus tub rab ntaj ntawd mas muaj zog heev li ntag. Thaum no tub rau hauv tus poj niam thiaj li muab kiag rab ntaj tib teb yuj sim tuaj ces yawg laus Pav Suav tus tub xuas kiag ntaj txais tib teg tub rau hauv tus poj niam rab ntaj phua rhe ntsoog mus nyoos rau ntawd. Ces thaum no ces tub rau hauv txawm raug sab heev lawm lauj. Tub rau hauv thiaj li hais rau tus yawg laus Pav Suav tus tub hais tias, koj yeej tsis yog dog dig thiab koj yeej muaj peev xwm kawg nkaus, koj tej txuj ci koj yeej siab kawg nkaus lawm. Thaum tub rau hauv hais li no ces tub rau hauv sab lawm lauj, tub hais rau tus poj niam tias koj txiv, wb yuav ua li cas? Tub rau hauv tias koj niam, tam sim no ces ib kawg swb nws lawm xwb, vim rau qhov raug kuv sab dhau. Ua cas nws tej hwj huaj no yuav muaj ceem thiab yuav loj tag npaum no, yuav muaj zog tag npaum no? Lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb tus yawg laus Pav Suav ntawd thiaj li ncaj qha los txog ntua, tawm kiag ntaj rau tub rau hauv tias, koj cia li qhia kuv txiv lub taub hau los rau kuv ces txawm tag. Yog koj tsis qhia kuv txiv lub taub hau rau kuv ces tej zaum kuv yuav tsis tso koj pov tseg los li ntag no lauj. Ces thaum no ces Lauj Pav Suav tus tub hais li ntawd ces tub rau hauv thiaj li xav zoj yuav ua li cas, tam sim no ntaus kiag zog nruab nrog tuaj lawm xwb. Thaum no tub rau hauv thiaj li ntsub kiag zog nruab nrog ua ib lub lawj xeeb muaj muaj zog, tib teb xa yawg Lauj Pav Suav tus tub ntawd poob kiag qab tsuas los lauj. Tub rau hauv thiaj li hu kiag tub rau hauv tus nees xob nees cua los txog ntua. Tub rau hauv nkawd thiaj li caij kiag nees xob nees cua rov qab los lawm, tuaj mus ntsib kiag yawg xib fwb hauj sam laus ntag. Thaum no Lauj Pav Suav tus tub poob kiag rau qab tsuas, Lauj Pav Suav tus tub txog ib nta tsua xwb, rov qab tawm plaws txog ntua rau saum no los txog ces twb tsis pom tub rau hauv nkawd lawm lauj. Ces thaum no Lauj Pav Suav tus tub raug sab lawm thiab Lauj Pav Suav tus tub ntawd thiaj li rov qab los mus kiag rau pob pem Lauj Pav Suav lub teb lub chaw lawm. Thaum no ces tub rau hauv thiaj li ya ntxiag tuaj txog ntua ntawm xib fwb hauj sam laus. Tub rau hauv thiaj li tias, Xib fwb, tam sim no yeej raug kuv sab kawg nkaus li lawm. Ua cas Lauj Pav Suav tus tub no muaj zog ua luaj, tiam sis mas kuv yeej rub tag nrho kuv tej hwj huaj nruab nrog, tib teb ces nws yeej poob lawm. Tiam sis kuv ntseeg tau lawm hais tias nws yuav tsis tuag, vim rau qhov hais tias nws cov hwj huaj muaj zog heev lawm. Ua cas kuv ua tsov ua rog, kuv tawm tsam tib neeg cov phem los mus tas li no, tus no yuav muaj zog tseem heev tshaj li koj hais lawm ntag. Yawg hauj sam laus thiaj li hais rau tub rau hauv tias, Me tub, kuv yeej hais rau koj lawm, yawg Lauj Pav Suav tus tub no yeej tsis dog dig li, mas nws tej txuj ci, nws kawm txuj ci ntxwg nyoog los tib si mas nws muaj zog li na. Mas yog li no mas, tam sim no mas Lauj Pav Suav tus tub no yog ib tug muaj zog heev, nws muaj peev xwm mus cog tau phooj ywg nrog rau ntxwg nyoog lawm thiab, mas nws muaj peev xwm heev li na. Tiam sis tam sim no koj tsis txhob ntshai, tej zaum koj rub hwj huaj nruab nrog tag nrho li ntawd raug nws, nws yeej sab lawm thiab nws yuav tsum khiav lawm thiab. Ces thaum no ces tus yawg hauj sam laus thiaj li ua kiag khawv koob hwj huaj saib kiag, ces Lauj Pav Suav tus tub tseem khov kho rau pog pem tsev ntag na, txawm nyob rau nws teb nws chaw ntag. Ces nws txawm mus nrog Ntxwg Nyoog tham no. Ces Lauj Pav Suav tus tub los nrog Ntxwg Nyoog tham ces txawm tias, Koj kav tsij mus tua, hnub twg yog koj tua tsis yeej kuv mam tuaj pab koj ntag. Ces thaum no Lauj Pav Suav tus tub thiaj li yuav rov qab tuaj lauj. Ces thaum no tub rau hau thiaj li paub tias yuav tuaj lawm, tub rau hau thiaj li txhawj heev. Ces hmo ntawd tub rau hau sab sab ces los pw ntawm xib fwb laus, xib fwb hauj sam laus ntawd lauj. Ces thaum no ces hmo ntawd ces tub rau hau txiv thiaj los ua npau suav rau tub rau hau tias, Me tub, koj cia li los puag pem zos no, koj los mus nqa kom tau ob tug ciaj tooj ciaj hlau nyob rau tim lub roob thib cuaj na. Koj rau rau siab los yog Lauj Pav Suav tus tub yuav rov qab tuaj, mas koj yuav tsum los nqa kom tau uas ob tug ciaj tooj ciaj hlau nyob rau puag tim lub roob thib cuaj ntawm roob cuaj ntawm nej lub zos cuaj roob cuaj hav koj, mas koj thiaj li yuav kom txuj yeej tus yawg ntsej muag ntawm koj, vim rau qhov hais tias nws muaj txuj ci ntxwg nyoog nrog lawm thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tub rau hau ua npau suav li ntawd lauj, tag kis qaib qua thawj tsig xwb tub rau hau txawm hais rau xib fwb hauj sam tias, Xib fwb, kuv txiv los ua npau suav rau kuv hais tias muaj ob tug pam tooj pam hlau ciaj tooj ciaj hlau nyob rau pog tim lub roob thib cuaj nyob saum hauv roob kom kuv mus nqa, ces tej zaum kuv rov qab mus lawm. Xib fwb hauj sam laus thiaj tias, Yog lawm me tub, kuv twb nco qab ntsoov lawm. Qhov ntawm koj yog kuv tus xib fwb qhov khoom nuj sua plig ntag, kuv twb yuav qhia rau koj tiam sis kuv tsis nco qab lawm. Koj txiv paub zoo heev, yog li ntawd koj cia li mus nrawm nroos tam sim no. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tub rau hau thiab tub rau hau tus poj niam thiaj li rov qab caij kiag nees xob nees cua los txog ntua rau pog tom zos tom no. Tub rau hau thiaj li ncaj nraim tuaj txog ntua rau ntawm lub roob thib cuaj ntawd. Tub rau hau los txog ntua rau saum hauv roob ntag, ua li cas tsis pom pam tooj pam hlau nyob saum no. Tub rau hau thiaj li nrhiav tsuag tsuag tag nrho, ua cas nyob rau ntawm lub qab zeb txawm muaj dab tsi cig cig nplaim. Tub rau hau mus txog ntua rau ntawd, saib ub, muaj ob tug pam tooj pam hlau nyob rau ntawd tiag lauj. Tub rau hau thiaj li tsawv nkaus ntag, ua cas lub sij hawm thaum ntawd ob tug pam tooj pam hlau ntawd muaj zog heev, ua rau tub rau hau txawm cia li ntxeev hlo tam sim ntawd kiag nrov poog. Tub rau hau thiaj li ntsuab kiag hwj huaj nruab nrog tuaj. Tub rau hau thiaj li mus tsawv kiag tau ob tug pam tooj pam hlau los txog, tub rau hau txheev tsuag tsuag khawv koob, ob tug pam tooj pam hlau ces xob laim pes tsiam nti ntwg xwb ntag lauj. Muaj zog heev, tua mus rau tim qab ntug mas xob laim pes tsiam. Thaum no tub rau hau thiaj li ya ntxiag rov qab los txog ntua tsev ntag. Tub rau hau tus poj niam tias, Koj txiv, tej zaum kuv yuav nrog koj mus pauj kuv zaub ntsuab rau, thiab kuv yuav nrog koj mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Tub rau hau thiaj li tias, Koj niam, koj tsis txhob mus. Thaum no tub rau hau tus poj niam tsis kam li lauj. Ua cas tib me pliag zoj xwb nkawd nyuam qhuav sib tham li ntawd, ntuj txawm siv tsaus ntais ib zog tog zus tuaj ntag. Nkawd saib kiag rau pog tim qab ntug muaj ib tauv huab dub dub, mas zoo nkaus li tib tug dab tsi tos nco ya tuaj ti nkaus ntawm tub Dau Hau. Ces nws tuaj txog ntua ces thiaj li tias, Tub Dau Hau, koj hmoov zoo kawg lawm, hnub ib koj khiav dim lawm. Yog li ntawd hnub ntawd thiab hnub no yuav sib txawv deb heev. Hnub no kuv yuav tau muab koj tus ntsej muag ntawm koj txiav taub hau pov tseg xwb thiaj tag. Lub sij hawm thaum ntawd tub Dau Hau thiaj li tsawv nkaus tub Dau Hau tus pas tooj pas hlau uas nqa tim lub roob thib cuaj los ntag, thiaj li tawm plaws ces koj tus ntsej muag ntawm koj heev diam rau kuv qab. Ces lawv thiaj li khiav mus txog saum roob mus sib ntaus sib ntaus pog saum tej ncov roob xwb lauj. Ces mus txog rau saud ces yog los pav Suav tus tub thiaj li ntaus txuj ci ntxwg nyoog ces muaj zog tas siab nrho tiam sis tub Dau Hau siv kiag ob tug pas tooj pas hlau uas txuj ci hwj huaj ces lawv sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus saum roob tau peb hnub peb hmo, tsis muaj leej twg yeej tsis muaj leej twg swb. Thaum no ces tub Dau Hau tus poj niam yeej nqa rawv ib rab ntaj hwj huaj uas yog tub Dau Hau rab ntaj hwj huaj ntag. Tub Dau Hau tus poj niam thiaj hais rau tub Dau Hau tias, Koj txiv, koj cia li muab rab ntaj no coj los sib tim nrog ob tug pas tooj pas hlau koj, es wb cia li siv zog nruab nrog tam sim no tua xwb seb puas yeej. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd kiag, tub Dau Hau tseem tsis tau swm heev ces tub Dau Hau thiaj li xuas kiag zog nruab nrog, muab kiag rab ntaj thiab ob tug pas tooj pas hlau sib tim ua ke, thiaj li tib teb lawj xeeb tua ces nrov poog rau Lauj Pav Suav tus tub lauj. Lub sij hawm thaum ntawd raug Lauj Pav Suav tus tub ntuav ntuav ntshav rau ntawd, Lauj Pav Suav tus tub thiaj li ntog kiag nrov poog thaum ntawd. Tub Dau Hau thiaj li hais rau Lauj Pav Suav tus tub hais tias, Tam sim no mas kuv yuav tsis tua koj, tiam sis kuv hais rau koj hais tias koj yuav tsum tau rov qab mus, koj yuav tsum tau mus xyaum zoo coj zoo, koj tsis txhob tuaj tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm. Yog koj tseem tuaj tsim kev kub ntxhov thiab zaum no kuv yuav tsis tso koj tseg, kuv yuav txiav koj lub caj dab ntawm koj li kuv txiav koj txiv ntag. Thaum no ces Lauj Pav Suav tus tub sab sab lauj, tub Dau Hau thiaj li, thaum ntawd tub Dau Hau yeej sab heev lawm thiab, vim rau qhov tub Dau Hau tsis tau los mus swm siv ob tug pas tooj pas hlau ntawd muaj hwj huaj hnyav heev li, muab tub Dau Hau lub zog nqus tag lawm, ces tub Dau Hau los yeej sab sab lawm thiab. Ces thaum no ces Lauj Pav Suav tus tub raug sab heev lawm lauj, ces tub Dau Hau nkawd thiaj hais li ntawd tag ces tub Dau Hau nkawd thiaj li los tsev lawm.